¿Qué onda, plebes? ¿Cómo están? Bienvenidos de nuevo a mi canal. Muchas gracias por estar aquí. En esta ocasión yo les voy a dejar unos pequeños clips de lo que grabé. Acá ando por el lado de Escuinapa y estas son la sierra cercana a Tecualilla, acá en Sinaloa. Pues les voy a dejar estos clips. Es un camino que están haciendo porque están haciendo unos puentes para unas presas. Miren, aquí se ven las vacas ahí abajo, los becerros, y se mira todo bien bonito porque aún están verdes los cerros. Estos son huertas de mango para acá, para Escuinapa, para Sinaloa, Escuinapa, Sinaloa. Hay muchas huertas de mango, es lo que más se da acá. Y pues aquí les dejo un poquito de lo que andamos viviendo. Aquí vamos en la camioneta, vean, aquí con toda la familia, mis cuñadas, las sobrinas, la Emily. Y se preguntarán dónde anda el Iker. Pues el Iker a la mera hora se fue a jugar fútbol con sus primos, por eso es que no aparece aquí, nada más aparecen las puras mujeres y los niños andan jugando fútbol aquí cerca también. Vean qué bonito se mira. Déjenme un like y no olviden suscribirse. Plebes. ¿Qué onda, plebes? ¿Cómo están? ¿Cómo están? Acá andamos, ¿dónde, Meli? Acá andamos aquí en la montaña rosa. En las montañas del lado de Sinaloa. De Sinaloa, de Escuinapa, por acá de... Vamos a preguntar bien porque no sabemos dónde andamos. Andamos perdidas. Sí, ¿Cómo andamos, Emily? perdida. Perdida. Miren. Quiero jugar. Quiere jugar la Emily. ¡Saluda, Emily! Me va a traer los blancos, amor. Vean, pues, qué bonito se ve el sol ahí, el atardecer, se ve bien padre, bien así anaranjadito, y nos tocó justo bajando el cerro y aquí se los grabé a ustedes para que vean qué bonito se ve. Una fogata de bombones. Ay, pero este está bien chiquito. Vuelta. Y ya por la noche nos pusimos a hacer esta fogata con bombones, con los niños, con Emily, con el Iker, mi esposo, los abuelos, las tías, todos estábamos quemando bombones y se sentía el clima muy agradable porque pues estaba entre frío y pues con el fuego pues estábamos muy bien. Bien padre, así que no olvides dejar tu like, te invito a suscribirte para que formes parte de mi comunidad, una comunidad que aún está pequeña, pero poco a poco vamos a ir creciendo. No olvides dejarme un comentario que me alegra muchísimo y yo con mucho gusto te lo voy a contestar. Feliz cumpleaños a ti. Eso, dale vuelta. Todavía no te lo metas a la boca. Dale, ponlo otra vez. Ponlo otra vez. Eso. Ya. Yo te ayudo, préstamelo. Estamos quemando bombones. ¿Quién le gustan los bombones quemados? A la Emily.